Vim yog txoj kev deb thiab kev ncua ntev, tsuas yog mus kaw taw hla hav zoov hav tsuag xwb. Txhua txhua thaum tsib hnub ces Tsawb mam li tuaj nrog Paj Dej nyob thiab tuaj nrog Paj Dej tham ib zaug xwb. Nyob rau zaum no, ces Tsawb tseem tau tuaj nrog Paj Dej tham tham ib hnub tsaus ntuj ntais, thiab Tsawb tseem tau hais rau Paj Dej hais tias zaum no Tsawb pem tsev ntshe yuav yog 15 thiab 16 hnub, es Tsawb mam li rov qab tuaj ntsib Paj Dej thiab tuaj coj Paj Dej mus ua Tsawb tus poj niam. Paj Dej ces niam quaj dai lawv lias rau Tsawb lub xub ntiag, thiab hais ntsoov rau Tsawb hais tias, nco ntsoov 15 hnub koj yuav tsum tuaj ntsib kuv nawb, kuv nyob tos koj nawb mog. Thaum Tsawb tau taug kev los mus tsev ces Paj Dej niam quaj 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 thiab ntsia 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 Tsawb pais ploj kiag es Paj Dej mam li rov qab. Thaum lub sij hawm dhau los tau ntau hnub thiab ntau hmo, ces Tsawb tseem pais nrog Tsawb niam thiab Tsawb txiv ua teb lawm. Nyob li ntawm Paj Dej nyob rau tom Paj Dej lawv lub zos, ces Paj Dej nco nco Tsawb cia li ua rau Paj Dej muaj mob, thiab Paj Dej thiaj li tau tag sim neej, es lawv tseem tau coj Paj Dej lub cev tuaj zais rau nram qab ke txoj kev yuav mus tom Tsawb lawv zos. Tsawb, cov kuv twb tos koj ntev tag npaum no los tsis pom koj tuaj li os Tsawb. Twb txog caij lawm cas tsis pom koj li os. Tom qab lub sij hawm dhau los tau 15 hnub, ces Tsawb tuaj txog tim ntug zos, twb pom Paj Dej tuaj nyob tim ntug zos tos Tsawb. Zoo li Paj Dej mas chim chim, tiam sis ib pliag cia li ua rau Paj Dej zoo zoo siab. Ces Paj Dej nim luag ntxhawv ntxhi taug kev kiag tuaj tos Tsawb. Vim yog sib ncaim tau ntev, Tsawb los kuj nco nco Paj Dej thiab, Tsawb thiaj li tsis xav dab tsi ntau es nws cia li coj Paj Dej taug kev los rau tom lawv lub zos, yuav coj Paj